Shalom. Horas madihita saluhutna di Bornginon hari Selasa 12 Oktober 2021 di Patupahuriat Tado Pertanggiangan Week secara online via YouTube HKBP Bandung Timur. Sialani tapayuhut-hutma pertanggiangatta di bagasan uduk dohot serep niroha. Adorang sota mulai martangiang nahohom mahita satokin martangiang mahita. Amin. Tamulai ma pertanggiangan not tahun marhite bukuede sia nomor 500 sia ayat sada tabatolu Marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Ay namango ludo hatani debata, jala margogo, mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot tondi, akaring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi, di parrohaon dohot di pikiran ni roha, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, perdenggan basa na sumurung, namar pungu dohami dison, mangido tuho, sian nasa rohanami, say tabay mahaporsiaon nami, jala pargogoy hami, asa tarulahon hami, parangin na dinggan, songon na pinangido ni roham, sian hami, seramoti hami, rodi hasus suda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Turbuk epistel di pertanggiangata di Bornginon, ima natar surat sian Lukas 10 sada ayat 27 sahat rodi 20 walu. Lukas 10 sada ayat 27 sahat rodi 20 lalu, hujahama di tonga-tongata. Di nama katahon hatai ibana,
di pagogo sada parapuan siang tonga-tongani na toropima suarana. Ni nama madok ibana, martua ma na tumubuhon jalana pabagoto, alai ninna ibana ma, martua ma aka na ubege hatani debata, jala na opeopsa, ido sahatna, martua do aka na tumangihon hatani debata, jala na opeopsa, amin. Mare demahita sian buku ede nomor 738A ayat sada sahat rodi 2. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata madok meliati hami di bagasan borngin na holomon. Diiring-iring hodolakan nami Tuhan, sian manugo niari arian sahatu bagasan bornginon. Nang di bagasan partangyangan namion pe Tuhan, madok meliati dohami. Siala boy tutu hami madohoti partangyangan marsaur dohot hatam nabadiyai mangedehon di puji-pujian di bagasan tikion. Ale Tuhan neng tangihonon nami mahatami. Ajari hami dinalaho mangatusi dohot mangulahon hatami di bagasan paranguluan nami. Jalo ma Tuhan tangyang namion. Amin. Horas madihita salhuna amanami dohot inanami. Hatani debata dihita di pertangyangan bornginon. Imana tersurat mai di buku Pesalmen 110 sia ayat sia sahatu ayat 10 onom. Tajahama secara responsoria songonon ma didok disi. Marhite-hite aha terpabot tordoli-doli lakana. Molo di pahobar-hobar tuhatam. Sai hulului doho sian nasa rohaku, unang tung loas au lilu sian akka tonami. Nunga hupajob hatami di bagasan rohaku, asa unang mardosa ahu tuho. Pinuji maho ale Jehovah, sai podahon matuau akka aturanmi. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum, akka naruar sian pamanganmi. Hisaan do rohaku midadalan ni akka panidangyonmu, asa mida nasa hamoraon. Sai papikir-pikirokku do akka paretam,
jala sai berengokku do akka bogasmi. Sai huhahilas sodo aka aturan mi, dang tagamon halupahonoku hatami. Ido sahatna. Hurian itu hata dihamuna amanami nang inanami na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan buku Pesalmen 110 Sion, molo tajaha saluhuna sian 176 ayati sian bidon boy dohonon tung masay bagas do mangodolhon tua ni halak na mangulu hobar tu hata manang patik ni debata. Jala tung masay honado turpuk jamitaon tu topik minggutta nama dokon tua ni halak na manangihon hata ni debata. Di ayat 105 didok disi hal nama saya arga didokon tuhita hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalakku. Masai terbarita do amanginang ayaton pola do adong edde taringot tu ayaton didokon firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Edeon mengurupi hita hina arga ni hata ni dibata di bagasan ngulutta. Hata ni dibata gabi sulu-sulu dohot hatiuron di dalam ni ngolutta asa taboto mangalak katujolo madalani ngolu nature. Moloholom do dalam sidalanota amanginang olodo hita gabi tertuk-tuk manang olodo hita gabi madabu manang lilu ala dang taboto dalam sidalanata. Olo hita gabi matinggang ala dang mernida si malolongta. Jala dang takas dopak dia sidalanan. Jala buha rumang ni tujuat tai. Alai molo adong do sulu-sulu di bagasan pardalanan ni ngoluta. Gabi tiur mai dalat tai. Gabi taboto ma dia do dalan. Jala takas ma idaw ta akalobang. Naboy mga batihita. Manang akagabo. Manang batu. Naboy mabenhita tartuktuk. Manang mga bati pardalanan ni ngoluta. Ima amanginang tudu-tudu hina arga ni hata ni debata. Terlumobi di bawah ni turpukon di bagasan jamitata tikyon di ayat siai lam diodol hodo pakorhon ni hata ni debata di ngolutta didok disi marhite-hite aha tarpabot terdoli-doli lakana molo di pahobar-hobar tu hatam molo di bahasa Indonesia lam takas didokon dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih dengan menjaganya sesuai dengan firman Tuhan. Amang inang molo didokpe di ayat Sion doli-doli alai dadaholan tu doli-doli hasahatan manang hinakam ni padohani alai tung tu saluhut jolmado padohani ima akana masihol marsiajar jala masihol majalo panuturion sian hatani debata. Nama kilalahon dirina hurang sikop dope mangatusi dalam ningolu. Jala nama kilalahon dirina hurang sikop dope mangatusi dalam ni debata. Alani tusaluhu jolmado marhahonaan tudu-tuduon. Molo didok pedisi doli-doli. Doho do hatani Tuhanon martujuan tu akka bawa tu akka parupuan tu akan nama tua na poso, tu akan namora na pogos, tu akan ruas ni huria, nang pangula ni huria pe. Di partikian sinuayengon, asa taboto, dia dodalan si dalanatta. Dinalaho mangalakahon lakata hita asa saluhut nai hombar tulomo ni rohani Tuhani. Amanginang rikodo taparohahon na didok ni turpukon. Ala tutudang hal namura gariada hal namaul doon taulahon ima di ayat siai majagahon habot toron majagahon hasitongan majagahon habonaron ni ngulutta buasa maul amanginang ala nunga lam martaburak dosa
lam gadda aka hajahaton, gabe lambuni bahkan aka hasitongan di tonga-tonga ni portibion. Sipata songon na marga jala umura do hita margabus siya na makatahon hasitongan. Ala jok do gabe sisugo aka na makatahon hasitongan. Ala ni gabe gudang jala gabe adong najora makatahon aka nasitong. Sipata gabe songon na do marga papil siyan na makajongjokon hasitongan. Urutusi sipata gabe songon na lobi sonang do aka parjahati idaon. Umora na sida idaon, godang parutungon na, godang pangomuan na siyan aka na burjui. Alani sipata gabe sumurut rohani na deba laho mangulahon hasitongan. Jala tertait rohana sida mangulahon hagiduhon dohot hajahaton. Gabe dihanguluhon deba ma padohan nama dokon ina masa ima nihula. Mergabus halak, mergabus maiba. Manako halak, manako ma nang iba. Gabe hera na marluba-luba ma hita mangulahon na jahat. Ala sayhira na gumudang do pangomoan disi. Amang inang laos diuduti muse padohan. Orang jujur tidak akan pernah kaya. Laos adong muse padohan, kalau tidak ikut arus, maka kita akan mati. Saluhut nai amang inang lam manait rohani jolma mangulahon hajahatoni. Ido umbahin didok ayat siai, di ayat siai, dang hal namura mangulahon asah sitong hita, asa botor hita, gariada hal namaul doi. Alai tetu mal do memangi taulahon molo sian hadirota, molo sian hagugoota, molo hamaloota tapangasahon di bagasan ngulutta. Alai tarpatu pahita doi amanginang saluhuna dang hal namauli molo tapahobar-hobar ngulutta tuhata ni debata di ayat siai. Dungi las diuduti muse diodolhon di ayat 10. Sai hulului doho sian nasarohakku, unang tung luas aulilu sian aka tonami. Artina ikon sian nasaroha dohita mangalului tuhatai. Jalanunga takas di ayat 2 di dokon. Mertua mahalak na mangaradoti aka panindangyonna, aka na mangalului ibana sian nasarohana. Dengan dohita madohoti permingguan, dengan dohita madohoti pertangyangan, dengan dohita madohoti aka ulau na asing di tonga-tonga ni huriai. Ala boy do itu tu memang dalata, dohot pertikiata laho manangihon hata ni debata. Alai dang cukup holan di sia manginang. Ikon sia nasaroha dohita mangalului tuhatai. Molo nunga tatangihon hata ni tuhatai, unang maholan manangihon hita. Alai ikon rikot mahita manulikiti, ikon rikot persitutota manakasi dia do lomoni rohana. Ikon tatakasi dia do sogoni rohani debata na ikon tapasiding. Ikon tapatakasi dia ma sakap ni debata di bagasan ngulutta. Alani aka permingguan, aka pertanyangan, dohot aka ulau tai unang maholan rutinitas sabing, manang unang maholan formalitas sabingi di bagasan ngulutta. Alai na ikon marsitudo dohita laho manangihon hata nitu hatai. Persitutuon ido amanginang sipata nahurang ditorop halak, sipata holan hasomalan sabing do saluhut aka ulon nai. Gabe mariswang do saluhut nai. Alani naing ma sian nasaroha hita mangalului Tuhani di ayat 10. Dang holan na ubege alai totong mahisaro hatta manulikiti dalam ni Tuhan. Naing totong tapa pikir-pikir paretta ni Tuhani jala saya tabereng dopak dalanna
artina tahalo mohon ma dalan dohot lomoni rohani debatan. Ido dalan asaboy hita amanginang didokon topik minggu tai gabi halak na mertua, gabi halak na berbahagia hita, gabi boy mahita marpangalahon na tama, gabi botor jalasitong nang lakata, asa mardalan hita di bagasan lomo ni rohani debata, asa tapasiding hita pangalaho hagiduhon, sian ngulutta. Ido dalan asa mangulu hita songon halak na terpasu-pasu, na madai hasonangan na sasitong na jalan na hoti. Dada hasonangan parsatokinan songon nanidai ni aka parjahati marhite pangomuan na sopatuti. Alai amanginang molo merdalan hita di bagasan hasitongan, di bagasan habotoron, totu jaloot malas ni roha na sasitong na siya debata, dada las ni roha parsatok kinani, jala targuar mahita halak na mertua diadopan ni debata, margogo mahita mangulahon hatan itu hatai. Amin martangiang mahita. Mauliate matutu Tuhan hosombaon hami tuho nunga hutangion hami sautik sian hatam na badiyay. Alani Tuhan tung pergugoy mahami dinalaho mga tusi dohot mangulahon hatam di bagasan ngulu nami akaruas ni huriamon. Pasu-pasu mahami nang manangihon hatami asa marparbuye tutu hatami di bagasan ngulu nami. Unang holan hasomalan sabing, unang holan rutinitas sabing akka ulaw nami, akka haburjon nami di tonga-tonga ni huriam. Alay totong mahami marsitutu dinalaho mga lului akka lomo ni roham di bagasan parnguluan nami Tuhan. Mauliati Tuhan pasu-pasu mahami nama dohoti pertanyaan di bagasan bornginon. Homa li Tuhan na manabahon akalas ni roha Tuhami, na manabahon haporsyaon di hami, asa margogo hami Tuhan madalani ari-ari ning ulo nami tujulan ni arion. Gudang tutu Tuhan akka hajahaton, akka tantangan di humaliang hami, naboy tutu manait haporsyaon nami. Alay Tuhan naposdorohan nami, molohodongan nami, margogo do hami. Lahu mga dopi isa luhut na. Pasu-pasu mahami Tuhan. Pasu-pasu ng akaruas ni huriam. Nasa palaboy madoho ti pertanyaan di bagasan tikon Tuhan. Tungho mali Tuhan na mandongani na sida. Na manuktuhi rohana sida. Asalam dilehon rohana tikina. Dinalaho marsaur mga rikoti hatami di bagasan parnguluan na. Tuhan pasu-pasu manang saluhut yanakon ni huriami. Saluhut ruas ni huriami Tuhan. Mulai siyan akan namet-met Tuhan, saha tu nama tua, saha tu nang lansia Tuhan, tuho maho pasat hami sa luhuna, homa na mga lihon akalas ni roha, dohot na mga ramoti ngulo ni ruas ni huriami, diinganan na maragami Tuhan. Asima roham Tuhan, hupasat hami ma daging nami, nang to dinami holan tutanganmu na badiyay, homa na mamasu-masu hami di bagasan parnguluan nami si ganup ari. Asima roham Tuhan tangihon mapangiduan namion. Di bagasan Yesus Kristus martangi ang hami tuho. Amin. Mari dimahita sian buku ede 765 ayat sada.
Tapasada rohata martangi yang mahita. Ode bata Jehovah pardengga basa. Gua puji-pujian hau malateo ma Tuhan de bata Jehovah de sobahuranami terupamu di tikion. Di ida jala di botoho Tuhan perpungan nami di bornginon. Ima Tuhan hoba masahami pertangyangan uik. Alani Tuhan di bata Jehovah. Rohami marsoba terupamu Tuhan. Asa homa Tuhan nami di hati-hati do pikiran nami. Naksoni Tuhan di bata Jehovah. Hatam nak pinatol hasna posomi. Baik me Tuhan asa gabi sulu-sulu nami. Dina hulum tukok nami dina dadit. Baik me Tuhan hatami asa gabi lampatakon ha porsian nami. Asa holan homa Tuhan nami nagabi si pujion nami. Tuhan nami jala di bata nami. Naksoni Tuhan mangidu hami tu rupamu di tikion. Rohami Tuhan marsobat wa rupamu. Hubo kami Tuhan salhu na ruas ni huriam. Di namaragam akainganan nami. Asa homa Tuhan na mga ramoti. Ho Tuhan mga leon hahipason. Siyan na memet sa hatu ng lansia Tuhan. Naksong ni Tuhan parhalado ni huriam. Tuhoma hami Tuhan maporus. Asa lamanad hami Tuhan didenggan di basam. Asa buhay hami Tuhan makubasi di huriamon. Dibuga sa dami horong sakoy. Tuhan nami jala debatan nami, buron nami tuto hawale Tuhan. Danak nami met Tuhan, lehon asa ibur-ibur magodang. Namar sikola Tuhan, leho bisuk kapistaran nasakoy. Nakarejo Tuhan pasu-pasu akapar kerejuan na. Naksoni Tuhan nakana mangluli perkerejuan, leho Tuhan parcupako nakapar kerejuan na sesuai tu akapar sikolan na. Tuhan nami jala debatan nami, naksoni Tuhan akaya nakon nami nang dapat tikina di namar ngaluli siro kami todina. Sa koro sa halu na ili Tuhan, paturuh na kasir na ito dina sa nasatiya Tuhan. Naksong ni Tuhan na kaya nakon nami ng marhashota Tuhan. Lehot Tuhan hagabeyon, lehot Tuhan nang hasangapon hamoraon na sakoy. Sa koro Tuhan parubuan ni Bortian, ditiki na Tuhan pasahap may ito nasida di buga sa alas ni Ruha. Naksong ni Tuhan hami isongon na toras, lehot di hami Tuhan gugu habis yukon habis taran na sakoy. Asa margugo hami Tuhan dinala mga jara-jari danak nakanong pinawalahom mo Tuhan hami Tuhan. Tuhan nami jara debatan nami naksong ni Tuhan mangidu hami turupamu. Bonon nami turupamu Tuhan dihuriamon. Aka seksi-seksi naksong ni Tuhan nakakategorial na masa dihuriam. Nakpaulahon nami Tuhan. Alani Tuhan tuhoma hami mapurus. Asa ho Tuhan mga jara-jari hami Tuhan dinalaw ka mangulahoni sa luhu na Tuhan. Tuhan nami jara debatan nami matsegudang narikot di ngulo nami o Tuhan. Alani Tuhan tuhoma-homa purus. Asa homa nga lehot di hami salu na Tuhan. Pasatom mo Tuhan ditikina. Naksonima Tuhan dihuriamon. Dinarok kami Tuhan mar 22 wik. Pasu-pasu hami salu na Tuhan. Dinadajonok Tuhan. Pataro hami Tuhan ditikina tu baga coromon mamuji lau pasangapok ko. Tuhan nami jala di bata nami. Bulan nami Tuhan uluan dihurian nami on. Asa ho Tuhan mamasu-masu. Leho gogo bisuk kapistaran. Asa margogo uluan nami Tuhan. Dinalaw manguluhok kami sa luhun na ruas ni huriam. Tuhan nami jalalabatan nami naksongon di bornginot Tuhan. Bama Tuhan bornginot gabi pangalapag gugo di hami Tuhan. Ramo ti hami sa luhun na ninamurop kami di ingalan nami gawa ganup. Pasu-pasu hami Tuhan. Naksongon di Tuhan Tuhan masugot tari matiur. Bayat Tuhan di hami gabi pangalapa pasu-pasu. Pangalapa rezeki indak pamuziyo dekuarmo. Bingot kami Tuhan perdusan na gudang do hami badia doang goho. Sesaya Tuhan hami siya kadusan nami. Asa gabi tama hami, asa hatan ni pasu-pasumu. Upuji jalo pasangapay mo ho Tuhan. Walang mga sahon guarnya anakmu. Jesus Kristus Tuhan nami molate madiho. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 110 ayat sada sahat roditolu huhut papungu peliata.
Tatutuk ma partangi ngata, tatangya kuma peliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na dibono gijang, hodo haroroan ni saluhut seleho leon nadinggan, doho na salibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho, sai jalomai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jalaramoti, asa ho parasiang hami pilihanon, patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim, asalam hutan dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok meliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mandok tangiang ali amanami. Ali amanami na dibono gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon roham di banotongon songon na dibono gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, doho taguguun, rodi asangapon saliling-nililing na. Amin. Say didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaurani tondi porbadia mahita saluhna. Amin. Shalom horas madihita saluhna amang inang.